Hola amigos de la Corporación Cultural de Puente Alto, mi nombre es Gabriel Huentemil Ortega. Toco este instrumento, el guitarrón chileno de 25 cuerdas que he aprendido justamente en los talleres que se dan en el Parque Gabriela, bajo la tutela del maestro Alfonso Rubio. El día de hoy les voy a compartir una melodía que bauticé a la usanza de los antiguos como la Andes sureña, ya que ellos les ponían los nombres a sus melodías de acuerdo al lugar donde vivían. Y junto con ella les voy a interpretar un verso por presentación, que es el fundado, tema o punto con el cual se daban a conocer los antiguos cantores cuando llegaban a algún lugar. Espero que lo disfruten. Gabriel Huentemil Ortega lleva por nombre el cantor, buen poeta y narrador que su talento despliega. Desde el alfa hasta el omega van mis versos entonando. No se verá el día cuando pierda en esto la alegría, con mi voz de pedrería tengo que morir cantando. En provincia Cordillera y Puente Alto la comuna, fue que tuve la fortuna de ver lo que el canto encierra. Y fue solo en esta tierra que el guitarrón conocí, el instrumento aprendí de un gran maestro pircano. Tengo el placer en mis manos, porque llorando nací. Entre los mejores, la suerte que antes perdí, ay, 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 décima y cuarteta. Mi ingenio es agudo y vivo, ay, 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 ay. Esta herencia la recibo, siendo aún un educando, ay, ay, ay. Por día a día ir tratando la habilidad se acrecienta, ay, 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 y la afinación 40. Hoy día la ando buscando, ay, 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 ay.